Ib tsoom phooj ywg, kuv nqa kuv tus lau qaib txog ob hnub tag si na, tuaj twb los qus na, tab sis mas tsis kam tuaj tom kuv tus na, tsis kam tuaj ncaws kuv tus na. Nws tuaj rau sab tom qaum xyoob no, tuaj tag no rau pem lawm no. Kuv tso kuv tus quav ces cas hnov quaj quaj ntau tid na. Ces kuv tus quav ces ntau ntau tid quaj kiag ces xav tias ub ntau tid no mas ntxim yuav pom qaib ntag no ces tuaj kiag no na. Peb mus sab qhov twg. Kuv nkaum tom no na, kuv nkaum tom koog fab fab no na, nkaum tom koog fab no ces kuv tso kuv tus qaib qhov no. Tus qaib qus tuaj mas ntxim tuaj qhov no na, tuaj tom qhov kaj kaj no. Tom no yog teb qos na, tom no teb qos lawm. Ntxim tuaj qhov fab no tuaj ntawm pem no, tuaj zoo nkaus twb tuaj pem no xwb na, zoo nkaus twb tuaj pem no lawm. Nws tsis kam nkag los tom koog khaub no. Tom ntug teb qos xwb, kuv lav kiag tsis rau no. Kuv lav kiag tsis, kuv nyob tim ko kuv hnov quaj quaj tom hav qos no, kuv xav tias kuv cuab qhov no ces yog tuaj kiag ntawm qhov nqa zog no tuaj ces kuv tso kuv tus qaib qhov no xwb na. Kuv tso kuv tus qaib qhov no xwb ces tuaj kiag ntawm qhov nqa tuaj ces ncaj tshaj plaws no na. Xyov cas tus qaib ntawd tuaj tsis kam hla. Tus qhov fab no pom kuv los cuab kiag ntawm ntug teb qos no, ib daim nkaus na. Tuaj ntxim twb tuaj txog qhov no na. Twb ntxim tuaj txog qhov no na, twb ntxim yog tuaj txog qhov do do no na, tab sis ntxim tuaj txog ntua no tab sis ua cas kuv tus cuab cuab, kuv tus quaj quaj, kuv tus cuab cuab ces nws tsis quaj na, tus qaib qus na. Tuaj dub nti tuaj ntshe to xwb na. Ces kuv hnov cas ib lub suab cuab cuab pem toj xwb thiab. Ces kuv thiaj paub tias tuaj no ces ua cas nws ho tsis kam tuaj hla qhov no na, yog kam tuaj hla qhov no mas daim nkaus na, tsis muaj kev tuaj li, tej no fab fab xwb, fab xwb, muaj kev teb qhov no nqa zog qhov no xwb na. Pem no kuj hav nqeeb qog loo no, fab heev no. Qhov no zoo nkaus twb ntxim yuav rau rau thiab. Ntxim mas nws tuaj txog qhov no na, ntshe nws chaw thiab qhov fab tuaj no cas. Tsis mag tsis na, kuv cuab ob phob xwb kuv maj zoo. Cuab ib phob no, cuab ib phob cuab ncaws na, cuab ib phob cuab ncaws cuab rau qhov no xwb. Khuv xim kawg, cuab txog qhov dua dua thiab. Tuaj tuaj sab no tuaj xwb no ces tuaj daim nkaus no xwb na, saib ua tsis zoo cas. Qaib tuaj qaib twb rau rau tus no na. Tsam nws tuaj txog qhov no ntag pob, ntshe nws chaw thiab qhov fab pem no tuaj. Tuaj txog qhov no ntag pob, ntshe tsis kam tuaj tom xwb, qhov no mas qaib rau rau na, qhov no na, qhov no thiab qhov no, rau qhov no na, ntxim qaib rau ntag na. Kuv hnov ib lub suab cuab cuab pem toj zog tuaj, ho kuv tus cuab ntawm hav zog no. Tus ua tsis zoo, tsis tuaj hla na, ntxim tsis hla na ces ua tsis no. Ces hla no yeej tsis dhau li na. Ua tsis no. Lub twb lub xwb cov ob txheej na. Lub twb lub xwb. Ces ua cas tsis tuaj hla thiab, tuaj hla no mag kiag na. Xwb kawg tus qaib qus no. Tso kuv tus nram no na, ntxim deb thiab os, ob li peb dag xwb. Deb li peb dag xwb, yog tuaj ces qhov no ib nyuag, tus qaib qus tuaj no ces ib nyuag siab zog, tus qhov tus nyob ib nyuag qis zog na. Qaib qus tuaj mas qaib qus tuaj siab zog tuaj xwb, qaib qus ziam tuaj qis li na. Nws tuaj siab zog nws thiaj kav tuaj na. Tuaj qis los nws lug ib nyuag siab zog nws tuaj na. Thaij no peb saib na. Kuv tus qaib no tuaj zoo kawg na. Tus qaib no, qaib qus txog ob xwb. Tuaj zoo kawg na. Kuv tso tus pob peb suab. Los txog tsev na tsoom phooj ywg na. txim tshaj. Tag kis no tus los mos qua no tuaj, muaj ceem no ob hnub no nyob tsev mas tseem tshaj tom khau no. Los txog tsev no so na. Qaib no nyob tsev mas yeej tshaj plaws no, tab sis koj nqa mov khaub ces nws kuj ib nyuag thiav zog, vim tsis tau nqa mov khaub dua hlo na. Tsis tau nqa mov khaub dua hlo ces nws yuav tsis tshua tau npaum li nyob tsev no. Tab sis mas tom khaub ces kuv tsis thaij na. Koj tso plhuav koj nkaum kawg xwb ntau tus no nphoo no qua thiab ntau, tab sis mas kuv tsis thaij na, kuv tseem lub xov tooj no kuv tej thaum yuav tso me ntsis poj seev thiab no ces kuv tsis thaij na, ces kuv thiaj li tsis thaij tom khaub. Xim heev. Paub lam muab cuab rau ntawm ntug teb qau kiag mas cas kuj tuaj ncaws yuav mag na, muab cuab rau tom xyoob ces nws tuaj ces nws tsis kam nkag tom xyoob thiab na. Lab quas tsis kam nkag tom xyoob thiab ces tsis mag na, tej kuv tsis cuab peb phob los na, cuab ob phob xwb. Tsis nyob no na, twb tsis tau kauv, tsis tau kauv zoo na. Kuv ho tsis cuab peb phob, kuv cuab ob phob, kuv lam muab ib phob cuab rau tom ntug hav xyoob tom ntug teb qau koj me ntsis tuaj daig phob tod na. Kuv ho cuab ob phob tau rau tom xyoob xwb ces qhov do do ntawd ces nws tsis muaj kev na, tab sis kuv muab nws dob kom qaib tau kev tuaj xwb no na, tab sis qaib tsis kam tuaj. Kuv twb cuab tom ntug teb qau na, tab sis yog cuab rau tod lub no ces kuv ntshai tsam tus qaib ho nyob ze ntawd ces qaib ho hnov kuv, tus qaib ho pom kuv, tus qaib tsis tuaj thiab na, ces kuv cuab rau tom xyoob ces tus qaib tsis kam tuaj nkag tom xyoob thiab. Kuv xim tshaj plaws na. Tus ntawd kuj yog ib tug qaib laus thiab na, tus qaib laus ntshe paub ko taw yuav ntev no thiab. Tus qaib laus tus qaib daj rhuv xwb. Kuv xim tshaj plaws na. Mus cuab qaib mus dab tsi kuj yog na, mus cuab qaib mus plob hav khaub thiab ces koj ib nyuag ua yuam kev me me ces nws yeej ua tsis tau li na. Koj yuav tsum npaj kom txhua ces ib qho tsis tau ib qho tau thiaj li na. Txawm kuv tsis tso kuv tus qaib rau tod los kuv lam tso ib phob tsig rau tod ces cas kuj yuav tsis dhau na. Twb tuaj ncig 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 raws tus ntug teb qos tod rau pem rau nrad na. Tuaj nrog kuv tus sib zam sib zam sib zam tuaj cuab cuab cuab. Kuv tus yeej cuab poj ces tus qaib qus kuj tuaj zam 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 kuv tus tuaj cuab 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 poj thiab na. Nqa mus hav khaub ces qaib qus tuaj paub kiag na, nws quaj quaj tab sis nws ntseb me chim yog nws rov qab ntaus ti ceev ceev qua kiag. Nws qua kiag tag koj nws rau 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 nws cuab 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 rau rau ces koj tus qaib qus tuaj no na. Ces tag nws ntaus ti nws nyob nyob ces nws cia li ntaus ti ceev ceev qua kiag ces nws raub cuag tsi ces cuab cuab ces tsawv ces kuv mloog ces cas tus qaib qus cuab cuab rau rau pem toj tuaj thiab na, cuab cuab rau rau tuaj thiab. Thaum ntawd ces nws tuaj pom tus qaib qus na. Qaib qus tuaj pom no, pom tus qaib qus ces nws thiaj li rau rau li cuab cuab li ntawd na. Kuv xim tshaj plaws, muaj sav na, teev tam muaj sav ib zaug thiab na. Nqa mus ob zaug zaum no thiab na, thawj thawj zaug ces nqa mus siav khaub, zaum no ces nqa mus seb puas qua cuab ntawd no na, tab sis kuv mus tso thawj zaug sab tid ces nws ho qua sab tim no tuaj ces kuv thiaj li dhia rov qab los cuab sab tim no, kuv hla dej sab tid no, ces nws ho tus qaib ho los nyob sab tim no ces kuv thiaj li dhia rov qab los cuab sab tim no. Ces tseem khuv xim tshaj plaws, qaib tseem tuaj tsis ti thiab na, kuv lam muab cuab rau tom khaub mas cas kuj tuaj ti thiab, tab sis kuv muab cuab li ntawd ces tus qaib tuaj tsis ti thiab. Lawv npaj yuav ua kom zoo zog no thiab na, lawv npaj tau ua kom zoo zog no thiab thiaj li khwv na. Cov noob qaib qus txuas no mas kuv nyiam rau qhov koj nyob ntawd koj nyob koj mus hav khaub na, yus mus hav khaub ces, yus mus hav khaub ces yus tso yus tus qaib nyob no, yus nyob no ces tus qaib tsis qua na, ces cov qaib qus nyob ze los qaib qus tsis paub. Ho qaib dib ces koj tso tawm plaws hnab los xwb ces nws qua na. Ob hnub no hawj heev li no, ob hnub no tshav ntuj tuaj thiab tus qaib tiv tw yuav luag txaus ces hawj heev na, cia kom tiv tw txaus kiag thiab mas haj yam hawj na tus no. Ces kuv muab kuv tus qaib tso rau tod thiab ces tuaj tsis ti na. Tus no los thiab na, tsiv lug thiab ob hnub no.